Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie mi. Geutha aman ureuëng gampông nyoe. Meh. Kuak woe keudeh jeuet. Halo, kuak woe keudeh jeuet. Meunyoe bék peujeuet saleuem meurih-rih, meurih-rih meunan. Aci beuseumangat meh. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn tuan meudoa, ya Allah, deungon beureukat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng gampông Darul Aman malam nyoe nyang tem-tem jaweueb saleuem lôn tuan. Lôn tuan meulakée, ya Allah, ya Tuhanku, nyang gohlom-gohlom meukawen, beubagaih meukawen. Nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, bék bri tamah saboh treuk. Nyang hana jaweueb saleuem lôn tuan, bah meukulat keudroe nan trok kiamat donya. Meunyoe bék seuôt saleuem beuseumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pahayeue han kadang meukawen dara. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlil amin, iz manna alaina bi Muhammadin afdali khalqi fahadana ala dinil haqqi wa siratikal mustaqim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyina wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma ij'alna jam'ana hadza jam'al marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa fi ayati ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang penghujung dakwah yang Allah muliakan, segenap rasa puji dan syukur saban-saban lé geutanyoe po keupada sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram. Allah nyang mantong geubri keupada geutanyoe beurbagai macam nikmat dan rahmat. Allah pula lah nyang nibak saat nyang mulia nyoe mantong neupiléh geutanyoe sibagai hamba-Nya nyang mantong tatem ibadah keupada Allah. Allah pula lah nyang nibak malam nyang mulia nyoe, Allah mantong neuilham keupada geutanyoe untuk tajak tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Ini merupakan bentuk nikmat dan kasih sayang yang sudah Allah berikan kepada geutanyoe dumna. Maka sangat pantas dan sangat wajar lé geutanyoe malam nyoe bersyukur kepada Allah. Lé geutanyoe malam nyoe bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Allah mantong neupiléh geutanyoe ureuëng nyang tatem ibadah kepada Allah. Nyoe bentuk ibadah ureuëng syiek lôn sekalian. Bentuk ibadah kepada Allah. Malam nyoe lé geutanyoe tapeurayeuk Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan lé geutanyoe malam nyoe tatuntut ileumé agama Allah, deungoe dakwah bagian daripada ibadah keupada Allah. Di mana ibadat nyoe hai mi meutuwah, jeuet geunilai geutanyoe bak saboh saat, di saat lé geutanyoe tatamong dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe na ureuëng uroe nyoe hana meurasa teulah lom. Uroe nyoe mi na ureuëng hana meurasa teulah lom pakon. Seubab geuh gaki mantong teuga bak geujak, jaroe geuh mantong gét, óh lheueh nyan geulinyueng geuh mantong paih, mata geuh gohlom buta. Hana meurasa teulah lé geutanyoe mi meutuwah. Pakon hana meurasa teulah? Kareuna mantong gét nikmat. Óh ban ka nikmat nyoe ka anco, nikmat nyoe ka neucok pulang lé Allah, óh watée ka tajak ka pakèk lhée boh gaki. Óh watée ka tajak geutanyoe hana meu'oh saoh lé, sigoe wie 12 goe unom. Óh lheueh nyan lé geutanyoe hana meu'oh lé anggota tuboh nyang ka neubri lé Allah. Mata teuh hana gét trang lé. Óh lheueh nyan lé geutanyoe dak tajak bak teumpat ibadah hana gét paih lé. Nyoe keuh sinoe lé geutanyoe barô meurasa teulah teuh. Dubna hareuga nikmat nyang ka neubri lé Allah hantom peureunah tapakèk taibadah keupada Allah. Sôk la bangai gob. Keupada Allah. Geutanyoe abu meutuwah, ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe uroe nyoe mantong sihat. Nyoe pat masjid ubé raya ka neupeugét lé ureuëng syik geutanyoe. Nyoe pat masjid teumpat ibadah geutanyoe, teumpat lé geutanyoe berkomunikasi deungon Allah. Uroe nyoe lé geutanyoe hana meurasa bahwa rugoe saboh watée hana tajak u masjid, hana meurasa rugoe lom, hana meurasa teulah lom, sabab nikmat mantong paih neubri lé Allah. Aci watée ka sakét, geutanyoe ka teuduek ateueh kursi roda. Dram ka teuduek ateueh kursi roda, mata teuh hana gét paih lé. Pulo lawét nyoe peunyakét macam-macam. Hai, peunyakét lawét nyoe macam-macam mi. Jameun watée manyak-manyak droeneuh mi lôn tanyong bak ureuëng inong ilée, na tom neudeungoe peunyakét gula darah? Sôk la bangai gob. Peunyakét gula darah na tom deungoe? Hana teungku, beureugon nyang na kudeungoe gula saka, lawét nyoe ka jeuet keu peunyakét. Óh lheueh nyan peunyakét lawét nyoe lom kolesterol. Na tom deungoe kolesterol jameun abu meutuwah? Hana cit. Óh lheueh nyan peunyakét lawét nyoe lom nyang cukup brat that bahaya peunyakét ni, peunyakét stroke. Na tom teumeung peunyakét stroke? Peue teuma teungku peunyakét stroke nyan hana meuteupeue kamoe, peunyakét irot babah. Watée peugah bah hana gét jeulaih lé. Ka keunong peunyakét, pakon teungku peunyakét lawét nyoe lagée nyan, lagée nyan? Kareuna geutanyoe hana syukur lé keu nikmat Allah. Geutanyoe ka gadôh syukur keupada nikmat Allah, maka peunyakét luar biasa neubri lé Allah keupada geutanyoe. Nanggroe geutanyoe hana lé beureukat mi, beutôi. Hana lé beureukat nanggroe geutanyoe mi. Neukalon rot segi makanan ilée. Jameun makanan ureuëng jameun peugét timphan. Nan turi timphan? Timphan nan turi. Nyan nan turi timphan bak inoe jak duek u glé keudeh. Óh lheueh nyan makanan ureuëng jameun lom lugok. Lugok nyan jih makanan nyang biasa, kon pizza, kon KFC pih, kon bakso. Lugok nyan jih pisang, teupông, u nyang na geuboh yôh. Pisang sagai ngon teupông geulawok-lawok lé nyan, beuntuk jih lagée beuntuk kon pizza, beuntuk jih seudeurhana mantong. Fungsi jih tok dua boh, nyoe kon troe uwa. Dua boh sagai fungsi. Nyan makanan ureuëng jameun. Lawét nyoe na neukalon makanan lawét nyoe mi. Phon lé tajak keudeh u keudè matang, tajak lé tabaca meutuléh ayam penyet, rupanya ayam ka penyet. Alheuh nyan tajak ukeue lom ka meurumpok teuma ayam tangkap, kai drop, lé soe drop hom. Óh lheueh nyan ka meurumpok ayam tangkap, tajak ukeue lom ayam liar, kai peuleueh. Ayam lepas, kai peuleueh ayam nyan. Óh lheueh nyan na ayam lawét nyoe peue ayam, ayam geuprek, rab-rab maté tinggai prek-prek. Ayam lawét nyoe. Nyan neukalon makanan lawét nyoe, pajoh lé geutanyoe meusalop makanan-makanan nyang demikian. Maka keunong teuk peunyakét, ka keunong peunyakét, nikmat ka gada. Geutanyoe watée nyan watée ka keunong sakét, neudeungoe nyoe bacut mi. Watée ka sakét mi meutuwah, nyoe beurangkasoe mi, hana patéh neurasa teuma singoh mi. Abu-abu meutuwah, watée ka sakét, tanyoe ka teuduek ateueh kursi roda, bram teuduek. Teuduek ateueh kursi roda, deuh tadeungoe su azan di masjid. Geubang lé Teungku Buleue, geubang Maghrib, geubang Isya, geubang Suboh. Deuh tadeungoe su azan. Hayya 'alas shalah. Tanyoe ka sakét. Ka teuduek ateueh kursi roda sinan, nyoe meunyoe ureuëng agam dicok lé ureuëng inong dihu ateueh kursi roda. Dipeuduek bak taih rumoh inan, poh 6 beungoh ipeuduek, poh 6 seupôt ikuet. Nyan ka ureuëng inong. Ipeuduek sinan, deuh tadeungoe su azan, tamoe geutanyoe meuléng-léng ie mata, hana tajak lé ka keunong peunyakét. Nikmat keuseuhatan ka neucok pulang lé Allah. Ka taduek inan hana peue peugét lé mi. Tamoe taklik, tamoe ba-e bak Allah, rhot ie mata ijak peurumoh itanyong bak geutanyoe, "Bang, pakon moe?" Taseuôt geutanyoe, "Azan." Stroke lagée nyan meugah ba jih. "Pakon moe?" "Azan." "Man azan kok moe?" "Yong sakét, i masjid azan. Adak meuseuhat lôn, yong azan." Lôn sakét, i masjid azan. Adak meuseuhat lôn, lôn azan. Di malaikat geutumpang, geutampa saleuem kupiah. Pakon? Yoh watée ka sakét barô tinggai u masjid, óh watée seuhat barokon ho laju. Nyoe keuh sinoe barô meurasa meunyeusal lé geutanyoe. Nikmat nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe dumna hantom peureunah tapakék bak buet ibadat. Dumna ureuëng nyang kufur, dumna ureuëng nyang tuwoe keupada nikmat Allah, hantom peureunah beusyukur keupada nikmat Allah. Dumna ureuëng nyang meuramah, nyang hantom peureunah syukur keupada nikmat Allah. Taci-ci ingat nikmat Tuhan bi, hana tom sunyi sabe tarasa, dari ujong ôk troh ujong gaki. Lé Tuhan neubri sép that jai. Padum na le, hai padum na le, ureuëng nyang kufur nikmat Rabbi. Padum na le, hai padum na le, ureuëng nyang syukur nikmat Ilahi. Rab-rab jeuet watée lé Tuhan neubri raseuki. Sehat badani, sehat anggota, umu teuh nyang panyang lé Tuhan neubri. Bandum atra nyan hai akhi, ho tapeuguna, iéleumé nyang manyang lé Tuhan bri. Uroe keumudian bandum nyan geusudie, tacireunong hai akhi. Ho, ho, ho. Singap that bak deungoe lagu. Lagée manok teucok piet bak deungoe lagu. Ka, nyan keuh nyan hai mi meutuwah mengisahkan bahwa geutanyoe barô meurasa teuh nyan nikmat nyang ka neubri lé Allah mandum geupeurtanggong-jawabkan lé Allah singoh di Yaumil Qiyamah. Maka lôn harapkan tameulakée bak Allah saban-saban malam nyoe, ureuëng gampông Darul Aman malam nyoe beujeuet keu ureuëng-ureuëng hamba-hamba Allah nyang tem syukur keupada nikmat Allah. Kemudian, selawat bermahkotakan dengan salam juga senantiasa sabe-sabe hana tom pri geutanyoe peutroh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe umat Dari alam jahiliyah sampoe alam Islamiyah. Dari alam gelap gulita sampoe alam nyang terang benderang, nyang disinari oleh iman dan Islam. Beureukat peujuangan Rasulullah lah hai mi meutuwah, malam nyoe lé geutanyoe meurasa teunyang bahwa nyaman bak taibadat. Malam nyoe lé geutanyoe meurasa bahwa nyaman bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe. Pakon? Kareuna peujuangan Rasulullah nyang ka lheueh neupeujuangkan agama geutanyoe sampoe troh malam nyoe keunoe u gampông Darul Aman, nyoe adalah beureukat peujuangan Rasulullah. Maka hai mi meutuwah, geutanyoe uroe nyoe beumeurasa teunyang bahwa Rasulullah nyan ureuëng nyang peunteng. Óh watée ka meurasa geutanyoe Rasulullah nyan ureuëng nyang peunteng, geutanyoe akan timbul rasa cinta, akan timbul keumauan dalam beuseulawat keupada Rasulullah, kareuna Rasulullah meurupakan ureuëng nyang cukup brat peunteng keunoe dalam dunia. Mi meutuwah abu lôn tuan nyang beubahgia, hana tuwoe juga seulawat beumahkotakan salam keupada para al dan sahabat beuliau sekalian, para tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta keupada ulama-ulama nyang muktabar nyang na sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan dunia nyoe. Beureukat peujuangan Rasulullah mi meutuwah, geutanyoe malam nyoe meurasa teunang teuh, meurasa nyaman dalam meulakukan ibadah keupada Allah. Keumudian, yang mulia, yang teuhoreumat, yang sama-sama kita hormati keupada ureuëng syik geutanyoe beusama, Bapak Geuchik Gampông, bunoe watée Bapak Geuchik ék bi peunghormatan rab talo droe ku. Geukheun lagu cukup lagak Pak Geuchik. Hana pat lawan, bèrèh that Pak Geuchik ureuëng gampông droe. Jareueng-jareueng na Pak Geuchik su lagèe nyan. Nyang ék bak kaset Pak Geuchik droe, jipeugöt album saboh. Ho ka Pak Geuchik peugöt album saboh droe ngon jeuet keu artis. Bèrèh Pak Geuchik lagèe nyan, mirab talo droe, ka meukhot-khot droe keu uma. Ka lheueh Pak Geuchik malam nyoe sang. Eh? Kan? Kemudian juga kepada khatib masjid, imum syik masjid, panitia masjid, kepala dusun, ketua panitia dakwah, dan kepada seluruh aparatur gampông, ureuëng-ureuëng tuha, tuha peuet, tuha lapan, cerdik pandai lam gampông, tokoh-tokoh masyarakat, dan kepada seluruh unsur-unsur kegampungan, unsur-unsur kepimpinan, dan terkhususnya kepada kaum mi dan kaum ayah, ureuëng syik lôn sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan. Mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia, jeuem ka poh 10 lewat 18 minit bak jeuem lôn tuan. Insya Allah dakwah geutanyoe malam nyoe karab-karab toe-toe singoh 10, dua goe singoh 10 ka lheueh dakwah. Insya Allah. Dua goe singoh 10 kan jeuet mi? Halo, dua goe singoh 10 kan jeuet? Meunyoe takira-kira dua goe singoh 10, poh 4 ka lheueh dakwah enteuk. Bukah, sigohlom lôn tuan jiôh lôn tuan peugah haba mi peue poh tapiôh malam nyoe. Ureuëng inong lé kutanyong, nyoe niat wok teumpat. Peue poh tapiôh malam nyoe? Peue poh tapiôh malam nyoe mi? Poh 4. Kon meunyoe poh 4 jeuet bah pakat duek ék neuduek. Ah, beuduek jeuet lôn kumak awa-awa. Hana sam keuboh-keuboh ya bah poh 4 ya peugah haba. Ilôn peugah haba sidroe ni, neuduek sinan. Kan? Maka hai mi meutuwah, apresiasi yang sangat luar biasa kepada para pemuda gampông nyoe, panitia dakwah nyang ka senantiasa tapeurayeuk uroe keulahiran, uroe besar agama geutanyoe, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe acara lagèe nyoe sangat patut taapresiasi karena merupakan rangkaian acara nyang jeuet keu karinah, nyang jeuet keu bayinah, nyang jeuet keu natijah bahwa gampông geutanyoe mantong cinta dan mantong sayang keu Nabi Muhammad. Mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Malam nyoe lé geutanyoe tajak keunoe tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe lé geutanyoe tajak keunoe tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Tamuliakan ureuëng nyang ka neumuliakan lé Allah. Soe teuma nyan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma Teungku, kamoe ka peugöt-peugöt maulid rab-rab tiep thon Teungku. Nyan peurayaan maulid nyang kamoe peugöt nyan peue na geuyue lé agama geutanyoe? Ah, deungoe jawaban inoe. Lôn peugah bak droeneuh ilée, maulid nyan peue atra maulid nyan, kiban peurayaan maulid nyan, Mi. Mi, deungoe keunoe, Mi, dakwah deungoe aju, Mi. Deungoe aju dakwah bacut-bacut. Ka, Mi. Maulid adalah saboh nan jih, Mi. Maulid merupakan sebuah nama, saboh nan. Peue atra teungku nan nyan? Maulid adalah saboh nama nyang di mana dalam maulid nyan geupasoe buet-buet ibadat geutanyoe kepada Allah. Dalam maulid nyan geupasoe buet-buet ibadat geutanyoe kepada Allah. Peue-peue atra teungku geupasoe lam maulid? Deungoe keunoe, Mi. Dalam maulid lé geutanyoe tapasoe ibadat meuseulaweuet, beutôi peue kon, Mi? Lam maulid na tameuseulaweuet peue hana, Mi? Ureueng agam, dalam maulid na tameuseulaweuet peue hana? Sot lah bangai gob. Dalam maulid na tameuseulaweuet peue hana, ureueng agam? Na, lagée bunoe uroe geutanyoe tapeugét peringatan Maulud, ureueng meuseulaweuet hura-hura luar biasa. Tapeurayeuk junjungan alam teuh, Nabi nyang mulia, Nabi nyang sangat agong teuh, tameuseulaweuet saban-saban lé geutanyoe. Nyan meuseulaweuet nyan buet ibadat. Meuseulaweuet adalah buet ibadat nyang geucok lé para alim ulama geupasoe dalam maulid. Nyoe keuh nyoe nyang pat punca. Nyang keujeuet uroe nyoe pakon na ureueng peugah, keupeue tajak peugét maulud, keupeue tajak peugét peringatan maulid Nabi, peue na geuyue lam agama geutanyoe? Pakriban hana geuyue meuseulaweuet di dalam, ata geuyue. Toh bukti teungku? Hai. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, peue atra neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyan ayat Al-Qur'an peue kon, Mi? Ayat Al-Qur'an peue kon? Ayat Al-Qur'an nyang meungandung peurintah lé geutanyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi hai mi meutuwah. Peue atra neupeugah lé Allah, "Innallaha wa malaikatahu," sesungguhnya Lôn kheun Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Barô Allah neumulai lom, "Ya ayyuhalladzina amanu," ho ureueng-ureueng nyang beriman, mari sama-sama lé geutanyoe tameuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Mi, neuseuôt ata lôn tanyong mi. Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Sot lah bangai goe. Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Hai. Na, neukheun lé na. Halo. Mantong neupeue lé? Nyoe wajah-wajah mencurigakan mandum sanggoe. Neuseuôt mi. Allah geuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na geuseumayang? Hana. Hana. Keumudian Allah neuyue boh jakeuet bak geutanyoe, Allah na geuboh jakeuet? Hana. Allah geuyue jak haji bak geutanyoe, Allah na geujak haji? Hana. Allah geuyue ibadat bak geutanyoe, Allah na geuibadat? Hana. Tapi pakon watée ka trok bak peurintah meuseulaweuet, peue atra neupeugah lé Allah, "Sesungguhnya Lôn kheun Allah, innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya Lôn kheun Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Awai droe geuh ilée, baru kemudian malaikat, baru kemudian umat berselawat kepada Nabi Muhammad. Menandakan ibadat seulaweuet Muhammad merupakan ureueng nyang paleng mulia. Ka saboh. Ha, meunyoe na ureueng bantah-bantah keupeue tajak peugét maulud, ibadat di dalam, kiban bék tapeugét untuk kuto droe keupada Allah. Eunteuk tapeugah peue atra hikmah maulud nyoe. Kan? Ka saboh. Buet ibadat nyang geucok lé ulama geupasoe dalam peurayaan Maulid Nabi, ka saboh. Nyang keudua, buet ibadat nyang geupasoe dalam maulid adalah sambong taloe silaturahmi. Bunoe uroe, ureueng-ureueng bandum dari gampông-gampông laén jak pajoh khauri keunoe, ka nyo? Nyan meunandakan sambong taloe silaturahmi. Teungku, Sambong taloe silaturahmi na geuyue lam agama geutanyoe? Na. Pat Teungku? Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "Innamal mu'minul ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun," neupeugah lé Allah. Sesungguhnya mukmin nyoe bersaudara, mukmin nyoe merupakan persaudaraan. Ikhwah, ikhwatun, persaudaraan geutanyoe mi. Maka rapatkanlah barisan kalian. Meunyoe na ureuëng-ureuëng meupaké lam gampông, peudamé. Keupeue? Turhamun, neupeugah lé Allah, untuk neupeutreun rahmat keupada gampông geutanyoe. Bahkan ancaman keupada ureuëng nyang beungéh-beungéh, ancaman keupada ureuëng nyang putôh-putôh taloe silaturahmi. Nyoe luar biasa. Peue teuma neupeugah lé Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ureuëng-ureuëng nyang meuputôh-putôh taloe silaturahmi han tamong syeuruga mi. Na yö neuh han tamong syeuruga mi? Na yö neuh? Ureuëng inong likot na yö neuh han tamong syeuruga? Hana. Yö neuh kan? Bak lé peue lé galak tamong neuraka mandum bu. Halo. Galak tamong syeuruga. Maka meunyoe galak tamong syeuruga, bék meupaké-paké lam gampông. Gampông nyoe na paké-paké? Hana Teungku, meuyeuh na. Hana. Phon jak peugah nyan geuchik siat keunong kheun. Di gampông nyoe na bagi-bagi péng BLT. Kiban tan, meunyoe bak umpan takar hana peue peugah ya Aceh. Di gampông nyoe na bagi-bagi breueh rasukin mantong. Ai mihai bék nyak peugah nyan bak lôn, ban ka kureueng breueh rasukin na keunong lé, geuchik siat keunong kheun. Nah, meunyoe abah ureuëng inong teugeujak ka meu'oh, Pak Geuchik, cara droe geupeukeuneung. Keukeh na bibi lé. Nyan breueh raseuki hana meurumpok meupaip-paip, sehingga jeuet geupaké lam gampông mi. Tapi lôn tuan yakin, i gampông nyoe hana meunan mi, ya. Na lagée gampông nyoe. Hana, lôn tuan yakin, kul hakul yakin, 1000% yakin, i gampông nyoe silaturahmi erat-erat that, luar biasa silaturahmi gampông nyoe. Meunyoe meunan mi, atra nyan, atra tapeugah nyan pat bandum keujadian i luwa nanggroe. I luwa nanggroe. I luwa nanggroe saban ngon inoe. Kan? Mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia, maka sambong taloe silaturahmi merupakan bentuk ibadat nyang geupasoe dalam peringatan Maulid Nabi. Bék jiôh tapeugah contoh malam nyoe, lôn mi, lôn, lôn. Lôn mi, dari Beurunun lôn tuan jak keunoe leubeh kureueng 2 jeuem jak. Leubeh kureueng. Dari Beurunun lôn tuan jak keunoe leubeh kureueng 2 jeuem jak ataupun leubeh bacut lah 2 jeuem jak mi. Ilôn malam nyoe meunyoe hana dakwah, ék kuat jak keunoe? Ha? Meusé hana neupeugah dakwah, ék kuat jak keunoe? Hana kuat jak keunoe, hana pungo ku. Hana pungo that jak keunoe, sabab meunoe jih. Nyoe pih tapeugah nyoe lé bacut. Deungoe dakwah nyoe mi, iji beuna lhée boh unsur mi. Nyang peurtama na ureuëng peugah, nyang keudua na ureuëng deungoe, nyang keulhée ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe beumeusambong. Nyan unsur deungoe dakwah. Meusé droeneuh jak peugah haba inan, lôn pih kupeugah haba inoe, beurati nyan saban-saban pungo. Kan? Meusé droeneuh neupeugah haba inan, lôn kupeugah haba keu droe inoe, droeneuh peugah haba keunan. Hana tabangai-bangai droe sinoe, kuat treun, kuat awa-awa. Maka deungoe dakwah malam nyoe mi merupakan bentuk rangkaian silaturahmi antara ulôn tuan deungon ureuëng gampông Darul Aman malam nyoe. Nyoe keuh nyoe hai mi meutuwah nyang geupasoe lé ulama geutanyoe buet ibadat dalam peringatan Maulid Nabi. Ka dua boh mi, padub boh ka? Meuneubileueng tan, padub boh ka? Dua boh, nyang peurtama seulaweuet, nyang keudua sambong taloe silaturahmi. Nyang keulhée, dalam peringatan Maulid Nabi na meununtut ilmu agama. Toh, na malam nyoe. Nyoe malam nyoe deungoe dakwah merupakan bentuk rangkaian tuntut ileumé agama. Pakon, lôn tuan malam nyoe akan lôn bi ileumé-ileumé agama nyang meunyangkot ngon keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe, akhlak-akhlak Rasulullah, tapeuturi Rasulullah bak aneuk-aneuk geutanyoe, kiban akhlak Rasulullah, Kemudian tacok contoh akhlak Rasulullah dalam kehidupan geutanyoe. Nyoe merupakan tuntutan ilmu agama. Maka tapeugét peringatan Maulud malam nyoe merupakan bentuk rangkaian ibadat tatuntut ilmu agama Allah. Maka oleh karena demikian, ban bandum peringatan Maulud Nabi nyang tapeugét malam nyoe merupakan bentuk ibadah kepada Allah. Ka buet ibadat lam peringatan Maulud Nabi. Pakon uroe nyoe kana ureuëng peugah hanjeuet peugét peringatan Maulud Nabi? Karena hana muphom. Hana muphom, hana ileumèe agama awaknyan, hana muphom. Peue atra nyang na lam Maulid kurang paham, sehingga mereka berani mengatakan bahwa, "Keupeue tapeugét Maulud sedangkan Maulud ata nyang hana geuyue?" Nyoe bahasa teubiet mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Meunyoe meunan, mi meutuwah, Maulid peureuseh mi saban that lagèe mi meutuwah, i gampông nyoe droeneuh mi na tom neupeugét-peugét kuah pliek. Kuah pliek na tom peugét. Ureuëng agam na tom buet kuah pliek lé peurumoh. Na tom pajoh-pajoh. Kuah pliek teuoh mi kan? Peue-peue atra geuboh lam kuah pliek mi, peurtama boh panah. Peue lom? Ôn mulieng. Peue lom? Aneuk mulieng. Peue lom? Santan. Peue lom? Meuri nyang tong geupeugét. Peue lom? Ôn mulieng, aneuk mulieng, boh panah, santan, alat-alat nyang laén nyang geupasoe dalam kuah pliek kayée mi. Ka, sigohlom jeuet nan kuah pliek nyan, boh panah mantong takheun boh panah. Ôn mulieng takheun ôn mulieng. Boh mulieng mantong takheun boh mulieng. Santan mantong takheun santan. Brum tatiek lam beulangong. Masak kuah meutuwah nyan. Iboh nan lé awak nyoe kuah pliek. Saban lagèe buet Maulid geutanyoe. Sigohlom geupasoe buet nyan lam Maulid, meuseulaweuet mantong ibadat meuseulaweuet geukheun. Sambong silaturahmi mantong peukara nyang peunteng lam agama geutanyoe nyang meunyangkot deungon ibadat mantong geukheun sambong silaturahmi. Óh bah lheueh nyan tuntot ileumèe agama Allah mantong geukheun jak beuet, mantong geukheun meununtut ilmu agama, mantong meuklèh-meuklèh ibadat nyan. Brum geupasoe dalam peringatan Maulid Nabi. Ikheun lé ureuëng peue acara nyan? Acara memperingati Maulid Nabi Muhammad, menandakan bahwa dalam Maulid geupasoe buet-buet ibadat. Nyoe hai mi meutuwah nyang sangat peunteng untuk peureulèe tateupeue lé geutanyoe bersama. Óh bah lheueh nyan, watèe ka masak kuah pliek nyoe, sedangkan i dalam bandum ata haleue taboh. Boh panah ata jeuet pajoh, ôn mulieng ata jeuet pajoh, boh mulieng ata jeuet pajoh, santan ata jeuet pajoh. Watèe ka jeuet kuah pliek, ka ikheun lé ureuëng, "Hanjeuet pajoh kuah pliek." Na ilhab? Alo, na ilhab? Ilhab. Meunan cit di ata meunoe, sedangkan lam Maulid buet ibadat, óh ka takheun Maulid ka hanjeuet lé Maulid, ureuëng ilhab. Pada keu meunan. Ka mi, nyoe keuh nyoe hai mi meutuwah merupakan rangkaian acara peugét peringatan Maulid Nabi Muhammad. Peue jeuet Teungku mulia that Rasulullah? Pakon mulia that Rasulullah? Mi. Sangkira hana Nabi mi, lé geutanyoe malam nyoe hana neupeugét lé Allah, kon hanjeuet. Nyan basa salah peugah han treuk. Man peue hana Nabi Muhammad, Allah Taala hanjeuet geupeugét donya nyoe, kon hanjeuet, han geutem. Beda hanjeuet ngon han geutem. Maka deungon wab lahé Nabi Muhammad keunoe lam dunia nyoe, na dunia, na langét dan na geutanyoe nyang ka mét-mét nyoe dum. Nyoe beureukat lahé Nabi Muhammad. Óh bah lheueh nyan beureukat lahé Nabi Muhammad, nikmat neubila Allah keupada geutanyoe dumna. Tareumpok rasa udeb, nikmat anggota tuboh gét neubila Allah. Pakon? Wab lahé Nabi geupeugét manusia, beuntuk manusia nyoe lagak-lagak neubila Allah. Nih. Abu meutuwah, nyang ulôn tuan muliakan, neukalon keunoe sa Abu. Tabuka mata até malam nyoe. Na tom neupeurati-peurati ateueh aneuk jaroe nyoe? Neu-eu sigoe-goe, neu-eu sigoe-goe. Ha, ateueh aneuk jaroe nyoe, na tom neukalon-kalon nyoe? Aneuk jaroe ataupun sapai geutanyoe, na tom neukalon-kalon keunoe? Pakon Allah Taala neupeugét aneuk jaroe geutanyoe lagèe na ensel inoe, jeuet puta-puta, jeuet wiet-wiet. Óh bah lheueh nyan sapai geutanyoe pakon jeuet peugét-peugét meunoe dan lipat-lipat sapai. Nyoe nikmat neubila Allah nyoe. Ci neubayangkan, andai kata sapai geutanyoe hanjeuet wiet-wiet, Ka keuh lagèe ngon sabe-sabe. Óh watèe tajak, persis lagèe ureueng hayak anoe. Brung, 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 lagèe ureueng hayak anoe. Nyoe nikmat kaya mi. Nikmat anggota tuboh neubri lé Allah teugat-gat kaya mi. Abah lheueh nyan takue geutanyoe mi, takue. Nam phom takue inoe. Leher, leher, leher. Takue. Takue geutanyoe mi. Ihôi lé ureueng deh, "Cupo!" Cit puta meunoe, kaya. Na ton kalon droeneuh, "Cupo!" Na ton kalon. Payah, takue ilèe puta. Meunyoe ureueng agam bak keudè kupi, "Halo, Apa!" Langsong puta aju meunoe. Teutap takue ilèe puta, kaya mi. Cit dipike di inoe, taék Honda. Brum, taék Honda. Andai kata takue tan jiputa, kiban hi. Takue tan jiputa, takue. Ban beungoh, tabeudôh éh beungoh, tajép-jép kupi keudeh keudè. Peureuté-peureuté ureueng han jeuet wék takue, ka 12 droe lam blang. Brum lé meusubé lam blang gob. Itanyong lé gob, "Hai, pakon nyan ilèe, pakon, pakon nyan?" Peureuté awak han jeuet wék takue. Adak tajak Honda meunoe, payah wék droe-droe, Honda-Honda payah wék meunoe mi. Takue han jiputa. Paham mi? Nyoe meurupakan nikmat nyang ka neubri lé Allah mi, meurupakan nikmat. Óh bah lheueh nyan mi, neukalon nikmat lom mi. Nyoe woe mandum bak Nabi treuk, neukalon mi lôn peugah. Gatai teuh bak jaroe wie mi. Na payah telepon jaroe nun bi jaroe wie. Na payah telepon? Hana. Alheueh nyan gatai teuh bak rueng. Meunyoe trok ijangkau lé jaroe ulôn, igaro keudroe ka nyoe, hana payah SMS tadi kan? Nyoe nikmat. Oh, leubeh lheueh nyan jaroe ulôn nyoe na buet droe, oh taseumayang mi, tameuhadab Allah, jaroe ulôn cit kapah aju teuduek i ateueh jaroe wie ka nyoe. Nyang meunoe oh tadong meunoe. Kapah. Teuma na ci neubayangkan di inoe, andai kata jaroe ulôn ngon jaroe wie nyoe hana sinkron mi. Sigoe-goe, oh tajak WC, nyang rhah ék geutanyoe ka jaroe ulôn. Singoh beungoh pajoh bu lom. Ci neupike that. Hana jeulaih mi. Pakon? Nyan meurupakan nikmat nyang ka neubri lé Allah. Pakon neupeugét tuboh geutanyoe lagée nyoe lagak? Karena banmandum meurupakan nikmat neupeulahé Nabi Muhammad keupada geutanyoe mi. Maka sangat pantas, sangat wajar lé geutanyoe malam nyoe tameujaga, lé geutanyoe malam nyoe hadir keunoe untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Nyan hai mi meutuwah. Óh bah lheueh nyan mi, mi meutuwah abu lôn tuan nyang berbahagia, dalam kitab Madarijus Su'ud, halaman 15, baréh ke-15, dari yup u ateueh, lam kurong, peue teuma meutuléh, deungoe beugét mi, hikmah mulod nyoe. Peue teuma neupeugah, "Wa'lam annal i'tida'a bi maulidin nabi min a'dhamil qurbat." Ketahuilah olehmu, annal i'tida'a, sesungguhnya meupeunteng-peunteng bak peugét peringatan Maulud Nabi, min a'dhamil qurbat, nyan meurupakan sigét-gét jalan atau seubahagian jalan untuk tapeutoe droe keupada Allah. Nyan hikmah peringatan Maulud Nabi mi. Woe lom maksud, oh ka tapeugah hikmah nyan toe ngon Allah, pakon toe ngon Allah? Karena dalam maulid tapeubuet buet ibadat nyang jeuet keu toe geutanyoe ngon Allah. Soe teungku nyang peugah lam kitab nyan? Nyang peugah lam kitab nyan hai mi meutuwah ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Soe peugah? Syekh Nawawi Al-Bantani. Ulama Indonesia, malém, geubeuet i Arab. Syekh Nawawi geubeuet i Arab. Sehingga geubukti gobnyan ureuëng leubeh, iboh nan geular ideh i Arab sawa, Saidul Fuqaha, pangulée ureuëng-ureuëng fakeh, nyoe geular nyoe. Óh bah lheueh nyan bukti lom gobnyan ureuëng rayeuk, kuburan gobnyan hai mi meutuwah seuderet deungon kuburan Siti Khadijah. Aléh keulapan, léh keusikureueng watée nyan mi tuwoe lôn geulieng. Ka, nyan adalah meurupakan Syekh Nawawi Al-Bantani, ureuëng Banten, ureuëng Jawa, nyang karang kitab Madarijus Su'ud, nyang peugah bahwa buet ibadat, buet peringatan Maulud Nabi meurupakan sigét-gét jalan untuk tapeutoe droe keupada Allah. Nyoe mi meutuwah, abu lôn tuan nyang berbahagia. Óh bah lheueh nyan, Pakon lé geutanyoe uroe nyoe meugrak até teuh, meugrak langkah teuh untuk tapeugét peuringatan Maulud Nabi, tamuliakan Rasulullah? Karena Rasulullah ureuëng nyang paleng mulia, akhlak Rasulullah sangat luar biasa. Toh, keu bukti akhlak Rasulullah sangat luar biasa. Rasulullah merupakan tipe-tipe suami yang setia. Rasulullah merupakan tipe-tipe suami yang setia. Contoh lam kehidupan rumoh tangga Nabi Muhammad yang sangat patut tacontoh lé geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad mi. Dalam sejarah pernah geupeugah mi, awai jameun dilée, Nabi bak saboh malam teungoh lalée that geumeuratéb di masjid mi. Teungoh lalée that geumeuratéb di masjid. Geuwoe u rumoh ka poh 3 malam, ka poh 3 malam geuwoe u rumoh. Óh ban trok rumoh poh 3 malam, geutok-tok pintoe, geuhôi Aisyah. "Assalamualaikum." Aisyah, "Ya Humairah, assalamualaikum." Nyan Nabi geutanyoe mi. Dua goe geuhôi Aisyah lé Nabi geutanyoe, hana geujaweueb Aisyah, pakon? Ka teungeut. Karena Nabi teulat geuwoe. Nan teuoh akai Nabi watée lagée nyan mi. Halo, akai Nabi nan teuoh watée lagée nyan. Suklah. Geucok surban Nabi mi, geuplôh surban Nabi, geuleueng bak pintoe rumoh, inan geuéh. Nyan akai Nabi geutanyoe mi. Bak pintoe rumoh geuleueng inan geuéh, ateueh surban geuéh. Tiba-tiba, rab-rab watée suboh, Aisyah biasa watée geuéh lagée geutanyoe éh cit mi. Geuputa lé wie sigoe, geuputa lé unun sigoe, sigoe-goe roh geupeuduek jaroe unun Aisyah nyoe di ateueh dada Nabi. Watée roh geupeuduek jaroe Aisyah di ateueh dada Nabi, leupie, ya masya Allah, lagée tapeuduek jaroe lam kulkas mi, leupie that. Hana saban lagée dada lakoe geutanyoe mi. Dada lakoe geutanyoe brum ban tapeuduek, oh, tutong lagée teupok onda. Supo dada, supo dada, dada lakoe geuta, supo dada, dada lakoe geuta. Nyan lheueh na seuôt, na lheueh lôn treuk. Ureuëng agam, ka lheueh lanjut, sayang seuôt. Watée trok rumoh neurajah. Ka mi? Rupanya meutuwah, Aisyah geuputa wie kon, geuputa unun kon, watée geupeuduek jaroe, "Uma, ho Rasulullah ka? Hana Nabi lagoe sajan lôn." Teukeujot Aisyah mi meutuwah. Teukeujot Aisyah Abu meutuwah, geuteubiet u luwa, geubuka pintoe. Rupanya Nabi Muhammad teungoh geusampôh-sampôh abée mi i luwa. Watée geubuka pintoe lé Aisyah, kareuna pintoe jameun leubeh kureueng meunoe su jih. Pintoe jameun. Hai pintoe jameun, nan teuoh pintoe jameun. Pintoe jameun hana pakai ensel jih. Keuboh gunci, lam geupeuduek likot. I likot lam geugulée ngon tem breueh. Óh itulak pancuri, óh meugulée tem breueh. Maka pancuri jameun hai deungon meucu-meucu. Ka mi? Geubuka pintoe lé Aisyah, rupanya Nabi luwa teungoh geuéh. Teungoh sampôh-sampôh abée bak tuboh Nabi Muhammad mi, rab-rab suboh watée nyan ceurita. Sehingga geutanyong lé Aisyah bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, pakon neuéh luwa?" Geuseuôt Nabi Muhammad, "Salah lôn, Aisyah." "Pakon salah droeneuh?" "Teulat lôn woe beuklam, kareuna lalée that lôn meuratéb di masjid. Lalée that lôn meuratéb lôn ibadat lam masjid sehingga teulat lôn woe." Geuseuôt Aisyah, "Kon Rasulullah, salah lôn. Lôn ka awai lôn éh sehingga hana jaga watée neuhôi lé droeneuh." "Kon Aisyah, salah lôn." Geuseuôt Nabi geutanyoe lom. "Pakon salah droeneuh?" "Kareuna lôn teulat lôn woe lalée di masjid." Geuseuôt Aisyah lom, "Kon, salah lôn." Ka saban-saban meurasa beusalah. Mi, meunyoe lagée nyan keuhidupan lam rumoh tangga, mi, saban-saban meurasa beusalah, harmonis gak rumah tangga kita, mi? Neuseuôt lah bangai goe. Ikei jiôh kujak keunoe na bangai trok keunoe. Harmonis enggak? Cukup brat harmonis. Itanyoe pane na brat alah, peue tapeugah mak. Harmonis rumoh tangga geutanyoe kan dua boh semester sagai. Dua boh semester sagai leubeh kureueng. Jameun watée ban-ban meuturi ngon Bang Dolah. Nyan di Bang Dolah meutuwah, watée geujak ceumacah lam blang, sigoe minggu mantong sigoe jilewat rot keu rumoh Dek Intan, dua goe minggu tinggai. Sigoe meuteumeung peugah haba, lhèe goe minggu teuingat-ingat haba Dek Intan. Jameun. Alèh nyan jameun lom mi masa-masa yoh-yoh droeneuh harmonis ngon ayah aneuk miet lawét nyoe hana lé. Jameun watèe masa-masa harmonis mi, 'oh neuék likot Honda ban-ban meukawen dua boh semester mi, nyan ureueng agam watèe geuba Honda cukôp brat hati-hati. Hati-hati that-that geuba Honda. 20, 30 lé geugaih, 40 lé geugaih. Hati-hati pakon bèrèt cu adék likot. Lawét nyoe ban kana aneuk miet dua boh, 120 plueng. Uu, lé geutakat, uu, lé tikungan, uu, lé geuputa, meutumpok ma aneuk miet likot. Alèh nyan trok bak ayat tuwoe puwoe keudè lom. Ureueng agam. Nyoe inoe ureueng agam, inoe ureueng inong lom. Teunang mantong mandum tambong malam nyoe. Ureueng agam. Model ureueng agam geukheun bak ma aneuk miet. Ho teuma, tameungui ju, jak keudè tatrok. Gèt ayah. Ureueng inong meungui ka kandong ureueng agam. Ureueng inong meungui. Peuet bak rukok Samsu goh lom habéh geumeungui. Ureueng inong. Ban lheueh geumanoe, geujak ureueng inong geubuka pintoe mari. Brab, geubuka pintoe mari. Geupiléh bajèe saboh-saboh. Nyoe akai ureueng inong. Geupiléh saboh-saboh. Nyoe pat bajèe mirah. Brab geutarek, rupanya ka bajèe dalam. Brum geutarek, ôn pat bajèe ijo. Prap geutarek lom. Lagak bajèe ijo, ka geusôk bajèe lé phôn. Watèe geusôk bajèe, akai ureueng inong nyang keujeuet meujeuem-jeuem han lheueh lam kama, ureueng inong na kaca saboh kaca manyang nyan, peue ikheun mi? Ha? Tek, peue teuma ikheun mi kaca manyang nyang jeuet lôh-lôh droe nyan, peue teuma ikheun ureueng inong? Peue teuma ikheun mi? Peue teuma ikheun? Toilet. Peue teuma lé? Tualet. Hana salah, makrat inan. Tajwid. Han, ka lôh droe, watèe geulôh droe meunoe cara lôh, geuputa-puta limong blaih goe, lagèe ureueng tawaf Ka'bah. Na lagak? Geuputa lé meunoe. Geupeugöt lé lagèe nyoe. Geulôh lé meunoe. Pokoknya beulagak. Ka glah bak bajèe, cok jilbab teuma. Geucangwiek lé meunoe. Alèh nyan geuputa lé keue meunoe, ka hana göt pahi lom. Kiban cara kupeugöt lom. Akhé buet cok-cok jilbab, cok bak takue. Meuhanjeuet pajoh khauri teuh. Ka meucunguet jilbab bak takue, ka meukrungop lagèe nyoe. Khauri han leupah lé. Itanyong lé aneuk miet, "Mak, mak, pakon hana pajoh bu?" Hanjeuet geupajoh neuk, pakon meuikat gumi bak takue. Ureueng inong. Alèh nyan ureueng inong boh lip. Bak geupakèk make up, ata make up lawét nyoe ka cukôp macam-macam, Wardah. Mantong Wardah nyoe? Mantong. Pon siang malam. Watèe geujak bak khauri kadang-kadang siang-siang, malam-malam rumbôh. Meupleue bak muka. Geucok cilak nyang ijo, abéh geupleue nyang ijo, geupleue nyang mirah. Óh ban lheueh nyan lheueh geupleue mirah, cok nyang kuneng, pleue nyang kuneng lom. Alèh nyan bulèe keuneng ka göt geupeugöt lé Tuhan. Cok krut, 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 abéh krut geutipèk laén lom. Iya krut geupeue, nyang geutipèk geupeue, nyang bangai hana muphom. Akai ureueng inong. Óh ban lheueh nyan geupleue, geupleue, geupleue lé lom. Alèh nyan boh lip, lip warna mirah phôn, hana göt paih mirah, pleue nyang itam. Akai ureueng inong. Rupanya óh geulôh droe, geulôh droe ka hié buangén. Jak bak khauri. Ka lheueh geupakèk bajèe, nyang ka 2 jeuem, ureueng agam di luwa ka abéh rukok Samsu dua bak. Ka abéh rukok Samsu dua bak. Ureueng agam geukheun lé, "Ai, na deh peue hana ilèe? Jadeh hai saba ilèe, beu hana saba." Ureueng inong lam kama ideh. Nyan ureueng inong. Beudôh ureueng inong jak teubiet keudeh luwa, jak bak khauri ceurita jih nyoe. Jak bak khauri janji poh 2, poh 4 meuiseuk, 2 jeuem watèe meuiseuk ureueng inong. Akai ureueng inong. Geuteubiet u luwa. Watèe geuteubiet u luwa, kon bak tanyoe ilèe geujak, ateueh spion Honda, jak lôh jilbab, na paih mantong ureueng inong. Nyan akai ureueng inong. Óh ban lheueh nyan teuka geuék Honda, aduh, neupreh lé, neupreh lé, pakon taih tinggai. Beudôh ureueng inong jak cok taih. Nyan yakin beuh, taih ureueng inong, taih raya, péng siribèe atan. Nyan akai ureueng inong. Nyang na di dalam kaca beukah. Keupeue? Watèe karab trok bak khauri, lôh droe sigoe lé. Akai ureueng inong. Nyan hai mi meutuwah. Ureueng agam watèe lagèe nyan mi ka lagak droeneuh. Dua boh semester gohlom na aneuk miet watèe nyan mi. Beudôh ureueng agam peuék likot ba Honda, hati-hati, hati-hati ba Honda. Lheueh dua boh semester, iteumeung rhot likot teuh geuba. Brum, jak keudeh u keudè mi, jak u keudè jak beulanja, ada kala umpamanya jak beulanja lam keudeh u keudè Matang mi. Ureueng agam lheueh dua boh semester ka tuwoe keu peurumoh. 15 minét geuintat u keudè ka geuwoe droe geutok. Trok rumoh geutanyong bak aneuk miet, "Ma keuho, Dek?" "Ka geujak ngon ayah goe meunoe, na kuba ma keuh?" Trok keunan. Ma meunong ngon soe neujak? Hom, na kuba ma keuh. Na hai ayah meutuah. Oh ma, kajak cok laju. Ikeue awak mi kocok na kupeuduek. Lagèe ragam gèe ureueng inong geupeugah. Nyan, bak lheueh nyan jameun lom hai mi meutuah, alah, peue tajak peugah nostalgia ata jameun, ban-ban meukawen jameun. Duek ateueh peulaminan nyan dua boh semester sagai laku, nyang keuneuk peugah dua boh semester sagai, hana le-le jih. Duek ateueh peulaminan hai ureueng inong ngon ureueng agam. Watèe duek ateueh peulaminan, beudôh ureueng agam, beudôh abi, peuak bola bak umi. Di umi han geujeuet hah ikeue ureueng, han geujeuet hah ikeue ureueng, malèe geuh. Beudôh umi peuak la bah ureueng agam. Di ureueng agam timang gengsi han geujeuet hah geuh jih. Padahai meulikot tanyoe ngon jaroe klok. Nah, lawét nyoe lom. Bak lheueh nyan lawét nyoe lom hai mi meutuah. Jameun watèe ban-ban droe meukawen jameun. Dua boh semester, jak pajoh bu pat lam kama idéh. Ba idang-idang, idang lam kama, lam kama pajoh bu. Lawét nyoe na lom. Geuwoe hék ureueng agam i blang, geuwoe hék ureueng agam idéh i glé, geukheun bak ureueng inong, "Ho teuma, taboh ié dua neuk." Peutra geusok lé ureueng inong, "Nyoe pat ciriek leng keutrawa." Ureueng inong. Ban-ban sagai, alah, peue tajak peugah nyan mi. Heh? Nyang peureulèe peugah kon nyan mi, akai Nabi bunoe woe lom bak sot mi. Nyoe hana leupah daripada akhlak Nabi peugah haba malam nyoe mi meutuah. Contoh lam keuhidupan geutanyoe mi, akai Nabi neukalon. Bram geuleueng dikeue rumoh inan geuéh mi, sehingga sama-sama merasa bersalah, hana karu-karu lam rumoh tangga. Akai lakoe geutanyoe hana mungken lagèe nyan. Umpamanya, akai lakoe geutanyoe geuwoe poh 3 malam ni. Sabab meunoe óh taklarifikasi lam masyarakat, udép lam rumoh tangga ureueng tok peuet boh keulompok, hana leubeh. Peuet boh keulompok sagai. Nyang peurtama, lakoe keujam, peurumoh saba. Nyoe udép lam rumoh tangga mi. Nyang peureulèe peugah, contoh lam akhlak Nabi geutanyoe mi. Udép lam rumoh tangga. Bak lheueh nyan, ureueng agam geuwoe poh 3 malam. Biasa ureueng agam poh 3 malam bak keudè kupi. Geumeukawen 17 thon. Ureueng inong nyang na tanggai sijan keu sithon, 16 thon bak keudè deh. Ureueng agam. Di ureueng agam, ureueng inong, watèe uroe bapak lôn peugah bak droeneuh, ho ka ayah-ayah ulôn tuan. Ureueng inong nyoe hék, Pak. Ureueng inong hék. Pakon hék? Buet siuroe-uroe, deungoe ju, deungoe kubela droeneuh. Ureueng inong hék. Pakon lôn peugah hék? Neukalon tapeurumoh sigoe-goe. Malam nyoe nostalgia tanyoe. Neukalon tapeurumoh, Pak. Aneuk geuh 19 ka. Hana le-le 19. Atau 9 lah takheun paleng jai jeuet. Ureueng inong, watèe uroe poh 6 beungoh ka geubeudôh ho jak bak dapu. Ka geujak tagun bu lé phon. Bak lheueh nyan poh 7 beungoh geupeugoe aneuk miet jak sikula bandum. Ka geupeuduek bu keu aneuk miet jak sikula, beudôh beurangkat jak sikula. Lheueh nyan leuhô uroe ureueng inong ka tagun bu lom, buet bak dapu saja ureueng inong. Ka tagun bu lom. Tagun kuah, jak cok aneuk miet bak sikula, puwoe u rumoh. Lheueh nyan ka malam, ka meugreb, na aneuk nyang ubit saboh. Aneuk nyang ubit nyoe tapeuéh layon cukôp brat jipayah teungeut. Poh 9 malam, beudôh nyoe lôn ceurita keuhidupan rumoh tangga, neukalon keunoe. Ureueng inong poh 9 malam, ayo aneuk miet. Gayo aneuk miet, gayo aneuk miet ureueng inong. La ilaha illallah, kalimat thaibah payong pagi, uroe tutong batèe beungkah, Allah, Allah di dalam hati. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Taudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nyoe poh 9, ureueng inong geumayun. Lheueh geuayôn, ka singap siat, pakon ka teungeut droe geuh. Ibeudôh aneuk miet, iayôn mai. Iyok-iyok ayôn, meunan iyok-iyok, ka jaga lom, ayôn lom. Mata teupek ureueng inong, nyoe hék that ureueng inong watèe uroe. Gayôn lé aneuk geutanyoe brang, ka éh aju meutuwa ka that geuh trok akai ayah geuh. Ka éh geude. Ayôn ureueng inong. Na teungeut siat, poh 1 ka teungeut aneuk miet. Geuéh droe geuh siat, na teungeut siat ureueng inong. Bak lheueh nyan, geukalon teujeuem poh 3 ka lewat. Poh 3 lewat 15, woe bos. Woe bos. Pat bos bak keudè kupi. Bos geuwoe bak lheueh talo judi meuneukan. Bos. Beudôh ureuëng agam geupeudeuek Honda. Honda, Honda Pro, meusén, meusén Sinso pakai. Teugagai Honda, wew, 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 wew. Nak beu minyeuk masa goyang rupa jih. Ureuëng agam. Trok keudeh u rumoh, rupanya Honda hana ngon maté lé. Cara maté Honda meutuwah nyan ngon gas. Wew, ka maté. Sigoe gas ka maté. Beudôh geupeuduek Honda inan ureuëng agam. Tok-tok pintoe. R. R. Erna, ka buka pintoe, bék kulha. Ureuëng agam. Ureuëng agam. Di ureuëng inong geukalon ateueh jeuem, "Ya Allah, siteungoh 4 tiep-tiep malam lagée nyoe, ya Allah." Ureuëng inong ka geumoe sidroe. Lheueh peugah lé Abu Jameun han geubi tem. Mak lah kira ganteng, rupanya lheueh kira ganteng, gantung kuh. Ureuëng inong, han geujeuet kheun keu ureuëng agam maté keuh. Lalu geupeugah han geubi tem, hantu beulau nyan hana kudeungoe haba Abu Jameun, nyoe ka meuramah, ata ka meuramah tumpok. Buka pintoe, buka bacut, nyan sakét that ka, kheun lé ureuëng agam di luwa. Beudôh buka pintoe. Bram geubuka pintoe. Ureuëng inong pasti geutanyong, soe ureuëng inong, peurumoh teuh, pasti geutanyong bak geutanyoe, peue teuma geutanyong.